Ne chingaki riberera ria gesiasa rigendererete koenekigwa ase chinsemo ao ase boigo abarai bagendererete gokwanera siasa y'omorembe na gokwana ase omoyega bw'ebiroro bw'okomwene Samson Moses Siringi ime y'eward ya Bas Central eyogotoka ime y'ebunge ya Bobasi ecounty ya Kisii nigo oyokabeire omowaziri bwe chisemi omosike Ezekiel Ombaki Machogu boigo okorigia ekerogo ki'obogavana ime y'ecounty ya Kisii aboririe omogusii gwetanga korwa ase chisegi na gokwana neriogi erimo buna omogusii. Ntagete goteba abanto baminto ba Bobasi, nkeri ng'a rero iga, rero iga, mwaigwete amang'ana abete igoro? Mwaigwete omomura oitetwe ase engencho ng'a nare ensemo y'amatiangi? Mwaigwete? Ntotake gusii yaitebe na buna eria? Gusii nabatebi ng'a egetogete omore omorembe ase chinyomba chionsi chia Gusii, naende ntogotaka gochingana buna eria. Gaki ntotake ogochingana buna eria? Nare gotaka abagaaka babo babo ba seito bobasi, abang'ina ba seito bobasi, abamura ba seito bobasi, batware omosimamo goteba ase ekebe kere ng'a neke, gaki ekebe ntogoteba ng'a nekebe, ntogoteba ng'a nekebe. Inche Ezekiel machugumba ki nabateebie egento ekemo iga abanto baminto ba bobasi, Ndigerere ao taretano omotienyi osita, taretano omotienyi okarenga? Iga aria gusii ase ekaruete Kisii County, yatwara abagetutu, yatwara ababasi, yatwara abagirango, yatwara abamachoge, yatwara abanchari, yatwara pamoja nabarabwo aba, yatwara nabanyariba. Intwe twachire amo naende esabu togoaka neyogokonya ecounty. Ntori kogenda ng'a nomonto ne county togoko? Mwanchire tokonye ecounty? Mwanchire tokonye ecounty? Mwanchire tobe nomwana oito Matiang'i? Nindemete naende ekero nkogenda ande ase obasi, nagenda amasisi a Kiriso obure, omonto agataka koreta esegi, nkagenda amasisi omatayo oganya amache, omonto agataka koreta esegi, ase amache gwaye mokomotetea? Tingotara noborimo ng'a nomwana oino mobwate obosii, nintware nintare nobwoba. Okogania nkoro.